El lobato escucha y obedece al viejo lobo, respeta a los guías, padres y maestros que los protegen. El lobato se vence a sí mismo, aprende a dominarse, ser perseverante, terminar lo que empieza y superar la pereza o caprichos. El lobato piensa primero en los demás, es empático y comparte. El lobato tiene los ojos y los oídos bien abiertos, está atento y vigilante. El lobato es limpio y ordenado, cuida su persona, uniforme y entorno. El lobato es alegre, mantiene una buena actitud. El lobato dice la verdad, actúa con honradez aunque le cueste. Siempre mejor